Una de las principales fallas en los equipos de sonido son los microswitch de los paneles de función, los cuales con el tiempo se van deteriorando. En el interior de estos se forma una capa de carbón, la cual llega a comportarse como una resistencia, lo cual provoca que cuando nosotros presionemos una función se termine realizando otra, o incluso se llega a trabar por completo el panel. La recomendación aquí es cambiar no solo el microswitch que esté dando problemas, sino en general cambiar todos los que tengamos, para que así la reparación dure más tiempo.